Ura sakadongan las roha pajupak kita muse di pertanyaan palabok roha di channel YouTube YKB Namar Hata Batak Tuba. Martangyang majolo hita para di rohata majakon hata nitu hata. Ali Tuhan nungaradi hami nuaing laho manangyong katam. Urasi kami marhiti todim asa tamahami di adopammu. Ali Tuhan pargugui hami totong mangulahon sian hatam nanaing si bigyon nami. Asa iya li Tuhan pargugo nami di tongani ngulu. Mauliate madiho di bagasan anakmu Yesus Kristus. Amin. Diamuna alia kadongan ia si pahusor-husor rohatta di bagasat tikyon dibuat sian buku wasiat kekal namarodolan hupuji haba saummu Tuhan. Sian hata ni debata natar surat di 2 Musa 15 ayat sada sahat rodi 10 alu. Jalan nagawi pamusatan nisi pahusor-husor ni rohatta ima sian ayat 2 nama dok. Jehovah do hatuguoku do puji-puji aku. Jala menjadi hatuauku. Ibana do debatakku. Pasang apokku ma ibana. Debatani damang do ibana. Pati bulokku ma ibana. Puji-pujian ima pangukuan pabua tumibbo jala uboto di saluhutna debata sian nasa na adong di portibion. Jala haburjon nape tumat dido sian sudi akka na tahabiari. Padohan habisuhon nanidok nadison manugu rohatta asa mernida debata nagabi haroroan ni haguguon dohot pangurupion di bagasan pernguduon. Pamujion na tapasahati ima padohan mauliate ni roha di hasasaur do pangurupion ni Tuhani di bagasan ngudutta. 2 Musa 15 ayat sada 110 lalu marisio pamujion ni bangsa Israel dung marnida huason debata namanirang laut narara jala mangusop peparangan ni Misiri. Sian last ni rohana sida bangsa Israel memuji debata Jehovah. Jehovah do hatu gauku do puji-puji aku jala menjadi hatu auku. Ibana do debataku pasang apokku ma ibana debatani damang do ibana pati bulokku ma ibana dinna di ayat 2. Juk do di ngudut tahun tak adupi tanda tik laut narara. Nah hira-hira naso tutu mana mungkin bui bulu sota. Saranya kepersualan, akasi habiaran, manang akasi taunon nabalga. Alai debata nasarupa, manang debata Jehovah sadiri napa dua hon hala Israeli. Ibana dotong narap dohot hitau. Debata na gugu do ibana di nasa akka nabinahenna. Unang marpamusata tubulun ni hamauloni rohatta. Alai marpamusata ma tu habulunun ni tuhattai. Sudi mahita manok tok pasahat to pamujion doh pos ni roha. Pabua tolap gugu ni debatado mangurupi hita saluhuna. Sudi mahitaw na Tuhan songoni asa totong dapotan haluaw kita dakya talu manang so marhasil tuhatay patuduhon kaburjon na tu kita siulot ta ima dang mas soho madok mauliate tu debata pamujion tulus tu sijata na dumenggadoy laho paubahon parningotat tatu akka hamaolon do parukilon asa gabi pangukuon di huason di bata di bagasan ngudut taon martang yang mahita idu tutu ali Tuhan bui masa do akka hamaolon di tongani ngudun nami naso tolap pikiran nami do adupan nami alai
mangasahon kuasom songon nama sana julu paduahon bang som Israel mamulus ay raray buy masa do songoni patupaumu ditongani ngulu nami. Ali Tuhan, saya patau mahami laho mangukuhon hawasomi dohot marpangusadean tusi madalani ngulu namion asiroham marhiti anakmu Yesus Kristus. Amin. Songoni majolo pertanyaan tadi tikyo naliak kadongan alai sotung lupa hamu ingot like subscribe kuni musesagi matu kadongan na asing marhiti-hiti ngaparsido hamu mabaritahu berita naulitu sadok portivion marhiti-hiti channel YouTube YKB Namar Hata Batak Toba. Horas